Boipu, nang hi doctor pan nadam jo jou lou ding ahitai, atin. Boi, Jesu koma hi che ding hi nakichat nam, atile, He pa, Jesu chu nang tobang ahi ding le kakichat lou ding ahi, ti chu. Fatherhood is under attack. Pate hi aja ding banga kija nom talou na. Hallelujah. Amasapen pen in tuni phat kipa umtah eipeu Pa Pathen ithangvah uve. Chule pate ho jouse nabonchauvin Jesu min in ken jong lemna ahilouleh pate nikho chibai kahin bol uve, nabonun. Shillong KWS lamkaite hon tuni phat manlu neipeh u hi thusei athem e nati jong hilou maithei ahin, ahilouleh numei ahi tia neipeh u jong hilou maithei ahin, keima lah dan tah in ngailutna sangtah, sahlutna neitah a phat neipeh uvin kalah in kakipah mama jengin, nangho jouse avela kahung mu thei kit uva, chuteng le hitobang ni loupi nikho adeh deh a kum khat na khatvei bou pate nikho tia kimanna a, Pakai lhacha ho, pastor ho uma, chuteng le thusei them tahtah tamtah lah a kei jong nanghon neihin geldoh uva, phat neihin peh jal un, avelin Pathen kathangvah in nangho chunga kipa thu kahin sei e. Tuni hin keiho jong kakipah behseh uvin, ka inkouvin kahung uvin. Ka inneipu le chanu jong ahungin, amani jong hung ding henlang keiho team khat kahi jeh un. Amani jong lem ute o. Hung ding hon o le. Chule Sari jong hung ding o. Happy Valley a pat na. Kipah ume. Keiho hi family neo, aneo penpen. Chuteng le family person kahiuvin, hoilai chi jongleu ahithei chana kilhon khom ding, toh khom ding, neh khom ding, sei khom ding, sah khom ding ti hi kathupi pen u ahi e. Nangho jouse jong hi dingin katahsan e, kipah ume, Pathen family eipeh nau. Tuni pate nikho iman nauva hin, nu le cha ijat ham khat a dingin emotional tah a umna i um maithei u ahi. Igam u settona hahsatna jeh a pate ijat ham khat ana mollem ana um tan. Hicheho igel teng ahile tuni kho hi lunghem a umin, lhasetna umin, aphat achang louva, apa dinmun atoh ding vang tong man louva, ana mollem vang tamtah ina um tauvin. Hijongle tuni in hitobanga lunghem a nute ham, chate ham i um uva hijongle, eidalha talou ding, huhhingpu Jesu hi patahtah eidalha talou ding pa ahi. Hallelujah. Ama lam chu ngat u hitin, leiya, leilam i ngat uva ahile, lhasetna, ipi ham lhisona i man thei u ahi, hijongle Pakai lam i vet teng ahile, koima meithai aumpon, koima chaga aumpoi, Jesu jalin. Tuni hi pate nikho i man u nauva hin, amun amun a pate ho hin complain abol jiuvin. Guwahati lama jong, Manipur lama jong. Nute nikho hi tengle nute nasatah in navahchoi jiuvin, naseipha jiuvin. Pate nikho ni tengle, pate nasatah in, ipi ti nasei ji tauvam. Nasei seiyuvin, naphoh uvin, ipi ipi ati jiu tam kahe tapoi. Nahon kihet nauvin ati na. Pakai a dinga hitobang phat ho i man u toh kilhonna chu Pathen in ipi ham akah kom le, i kihilna diuva adei ma hijongle Pakai mina i sanpeh diu hintin. Tuni hitobang phat i man nauva hin, adeh deh in ina hetsau hijongle pate nikho iti hung kipatdoh ham ti chu chomcha in ana sei leu hen. Sonora Smart Dodd kitinu in, apa William Jackson Smart geldohna ti ding ham, alungsetna te ho jabolna nikho a, pate nikho ahin man teitei ding tia ahin tepna hichung kimangdoh chu ahin, William Jackson Smart le aloinu Ellen hin cha gup anei lhonin, achanu masapen bana chun chapa nga aneiyin, angana a chun anu hinkho hi alimlo tan ahi. Ahin, anu hinkho ana beitai. Ahile hichea hin apa hin Hutia e jong hinailou ding ahin hijongle, achate khankho ding gelna jeh chun, ji jong nei kit talouvin, achate chu ahin khoukhah in hahsatah in, hiche achanu alenpen nu toh hin kitho in, chapang nga ho chu ahin sindoh in ahi. Ahile, hiche chu achanu hi, Sonora kitinu hi, kum ahung ji nei tan, cha ahin nei tan, ahile ajipa toh, cha ahin nei ho chu avetkol hon chu hahsa asa mama jengin, apan ngailutna chu ahin geldoh tan na. Aman ajipa toh achate ho avetkol a hahsa ahin, apa in a inneipi um talouva, amaho ucha ho ngailutna sangpen a ahin vahkhang, ahin lungset nau chu ahin geldoh in, hijeh chun ama hin hiche pate nikho hi kimang thei le ti hi ana ngaito in. Sorry, 1909 chun Mother's Day kimanna khat hin aga jaovin ahile, hichea pat chun aman jong Father's Day jong hi kimang le ti chu lungthim a nasatah in pohnatna ahin nei in. Hichun aman jong Presbyterian chule Methodist ho lah a hiche hi ahin phongdoh in, iti henlang hile pate jabolna nikho hi kimang thei ding ham ti chun ahin ngaito in. Hichun aman jong Methodist te ho ahiloule Presbyterian lamkai te hon chun pha ahin sahpeh uvin jeh chun, Spokane, Washington a hiche chu ahin seiphongna ho chu manpat ahitai. 1910 chun 3rd June, sorry, 3rd Sunday June chun Father's Day hi amasapen chu ahung kimang in ahi. Tuni hi ivetna hile 115 ahung hitai, Father's Day ahung kimanna hi. Hallelujah. Aman a purpose pen hi, atuppi pen chu ipi dem tia hile, apa hi jabolna sangtah apeh nom ahi. Honoring father. Hia chu Sonora hin apa hi alungsetna chu avetsah nom a, hiti chun ahin bol in aman jong Father's Day hi apa toh, Father's Day ahin patdoh jou a pat hin, kum ko apa jabolna kum seh le ana mang thei in, houbung ho a jong kimang pan in, eiho jeng jong ihin mang thei tauvin ahi. Hichun Sonora hi Mother of Father's Day tia jong kisei ahin na. Chuteng le athina akivuina lhan jeng a jong chu Mother of Father's Day tia remark ana kibolpi ahi. Tuni a, adeh a Father's Day akiman lona pen hi honoring father. Pate jabolna seiu te na, nute le chate jousen hin seivo. Pate jabolna nikho tiu te le. Tuni hi pate jabolna nikho ahi. Nute nikho imang uvin, chate nikho imang uvin, aban banin Pathen jalin, eiho jat le nam lhasam tah ho jengin jong hiche nikho te ho hi loupi tah in mang thei uvin, mi tamtah a dinga kisemdohna ahiloule insung nom man a hiding katahsan ahi. Ahile pate ijat in gift nahin mu uvam? Inneipi in, naosen pa ahiloule boboi pa, nang ka inneipu nahi, nadam hi kakipah e tia hug ahin bol am? Ijat in hug namu uvam? Inneipi nahin koi am? Ahilou le gift namu uvam? Amu jong um tei diu ahi. Amu jong um e na, gift mu khut kidom le vang chu amu lou ho din nop pon na, dop da jeng u te. Loi khat in gift imu diu, loi khat in call imu diu, mun chom chom a um inneipin ahin call loi um intin na. Kahin geldoh e, kahin ngai e, kahin lungset e. Chate ho, Delhi hoilang lam hon jong, call ahin bol um tei ding ahi na. Nakipah uvam tong chun amu teng uva ahile. Ikipah cheh diu chu na. Pathen vangbohna inneipin ahin lungsetna, chaten ahin lungsetna. Abang chun anei sunsun a gift jong hin peh mai thei u ahin. Gift lah lah loupi pen chu lungsetna ahi na. Inneipin ahin lungsetna, chaten ahin lungsetna. Hichu loupi pen ahi. Hichu thumakai a themcha isei u ahin. Pathen thu tuni a Pathen thu a ikihoulimna diuva kahin dei chu Jeremiah 17, chang 7 le chang 8 na hin simdoh masapen inge. Jeremiah themgao lekhabu bung 17 na, chang 7 le chang 8 na hin, Pakai a kingai jing pasal thahat, akingaina Pakai hijing jeng pa chu anunnom ahi. Ama chu lui panga thing kiphut tabang, vadung lah a ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ahi. Ijeh inem itile athingna jouse jong dum jing jeng ahin. Hijeh chun agamna ding kum ahung lhun ding jong akhohsah poi. Hallelujah. Ajeh chu aga jing jeng thei e ati. Pathen in athutheng athah in phattheiboh peh u hen. Psalm number 128na chang 1na a chun, Pakai ginga adanthu banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahi ati ahi. Pakai ging jing pa, Pakai toh kilhon khom jing pa ti chu chomcha a ina kihoulim diu ahi. Taona hin nei nge. Pathen koma taona nei u te. Hallelujah, hallelujah, Pakai kakipah uve. Tuni phat kipah umtah neipeh uva, Pate Nikho tukum a dinga jong kahin man thei kit uva, hiche lai muna Shillong a jong mi hijat hin nangma houin kahin jot thei uva, Pakai nathu a kitilkhou thei ding, navahchoi la ti hosa khom thei dinga, chuteng le adeh deh a Pate Nikho, Pa jabolna nikho, Sonora Smart Dodd in ana patdoh hiche kihon jong kahin man thei uva, kapate ho, ka inneipute ho, nangin neipehte ho jabol thei a kaum jeh un namin kathangvah u nahi. Tuni phat chomkhat nathu a kasim kakihoulimna diuva, nangin Pakai kakom uva thu hin sei ding kataovin ahi. Pate ho jong Pakai nangin hitobang dinmun lultah napehna te ho, nanga kona hi he a, nang toh kijopmatna dihtah neipa hithei dingin nakoma kataopi u nahi. Nute ho jong Pakai nangin inneipu neipehte ho, O Pakai, nangma jal a kajabol louna um kha mai thei inte, ama jongle eingaidam un lang, tuni in nangin neipeh u inneipute ho hi, o, jabol a, Pakai amaho dinga aphapen a kimangcha thei dinga nang kakom uva thu sei ding kataovin ahi. Chate neipeh ho, chate ho jouse jong nathu mangcha a, Pakai pate ho manlut dan, alul dan u he a, jabol tah hin nei thei uva, nang vangbohna hung chang thei diuvin nakoma kathumin ahi. Kakimanchah nau nakhut hin vopsah in, Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Pakai a kingai jing, pasal thahat a kingaina hijing, Pakai hijing jeng pa chu anunnom ahi. Pakai a kingai jing pa aloupi e. Hichea in seina uva chun, ama chu lui panga thing kiphut tobang ahi. Lui panga thing kiphut chu atamtah in ihet diu ahin, keiho Andaman a kum tamtah kana tong uvin, lui panga thing ho ahoi dan chu ana eng jong umlou, dum setset jeng. Ivetna hile, hin jou jou um jeng na. Lui panga thing phut tobang chun pate ho, Pakai kingai pa chu eitekah u ahi. Hiche Bible chang aseina hin adeh in, Pakai a kingai aloupi dan chu aseinom pen ahi. Ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ahi. Nisa, ipi nisa hiding ham, lhepna nisa, hahsatna, lungdonna, damlouna, hahsatna jat chom chom nisa hung lhun jongle olmo louva um thei ahi. Athingna jouse jong dum jing jeng ahin, hijeh chun, agamna ding kum ahung lhun ding akhohsah poi. Itobang hahsatna hung lhung ding hijongle, thina manna hung lhung ding hijongle akhohsah poi. Ipi jeh hintem, Pakai a kingai jeh ahi. Ajeh chu aga jing jeng thei e. Aga jing jeng thei. Tuni in pa kiti hi, the word pa, pa kiti thucheng hi, kihaman penpen ahi. Nute nikho a chu nute min kihaman dan chu kisei ahi na, ken jong kana sei e. Ahile tuni a hi pa kihaman dan chu iti kin am tia ahile, ahung pao thei a, chapang hung pao thei masapen ho hin atamjo asei hi, papa, papa chu na. Mama ti sanga chu papa hung masa jo nalai hi. Aloupi dan chu. Chuteng le, chapang in jong atao teng le, "He pa," ati na. Tehsepu in jong atao teng le, "He pa," ati. Nupi in jong atao le, "He pa." Nungah in jong, gollhang in jong, "He pa." Pathen chu i kou teng le He Pa kiti soh kei ahi. Kihalam mama hilou ham na. Pa aloupi dan chu. Ahile koi chu ham, Pa kiti chu. Koi chu Pa hi ham. Mi khat chu akum amo tam vanga chu Pa mo hilou ahi na. Ji le cha hin nei a. Hichu len hen lang, neo hen lang, officer, top officer hijongle, service neilou hijongle, Pa ahina hon chu kibang ahi. A responsibility atoh ding, abol ding hon jong, ani hon a kibang cheh ahi na. Alen alal a jong, ahilou ahile, ima tohna neilou, eihon isei chu iti sei dem tile, mamuli iti uvi dem ahiloule, ima dinmun sangtah nei hijongle, Pa dinmun ahina hon vang chu kibang soh kei ahi. Pa manlut dan. Ji le cha dinga Pathen bana huhhingpu ahi. Hallelujah. Dina sa uvam. Ji le cha a dinga huhhingpu. Pa aum a hile, kholai leng ho, maljin ho dinga chu respect um chu na. Mi hon ahin ja hi chu respect ahin pe ahi. Adeh deh a chanu ho jong chu pa um a hile koiman totna le mo nuisat theilou chu. Pa hung umlou teng le chun min ipi ham loi khat chun musit na hin nei thei ahi. Gucha ho jeng in jong pa um le umlou chu melchih kei jeng ahi. Nang chu lenin lang lal hih jong le chun. Nang in a um ham umlou ham ti gucha hon jong amelchih kei. Hichan gei chu jana respect ape ahi. Gancha ho jeng in jong mipa chu aja hi chu na. Dina sa uva. Bong ho jeng jong khu numei abang le eijong ihin dal phat um ji chu na. Pasal chun hei ati le nung kih jeng chu. Loupi na sa lou ham mipa chu. Pa manlut dan hi kon hethem pen de o. Kon hethem pen dan nagel uva. Pa manlut dan. Chate ho, adeh a pa neitalou hon, pa manlut dan aha het uve. Inneipi hon, inneipu umtalou hon, inneipu manlut dan aha het uve. Dih am dihlou ham. Na, aum lai a chu granted a kila a, hitia hi um jing ding ham ti a nu loi khat jong chun anop nop a hou um maithei. Cha loi khat jong chun anop nop a hou um maithei, pa chu na isah lou a bol um maithei ahi. Ahung umlou teng le aumna chu hong a, amanlut dan. O, hichan gei a hi kapa hi manlu ham ti chu, ahin hetdoh thei ji bep u ahi. Pa neitalou hon aha hetthem pen uve. Hijeh chun pa adam lai ho, pa neithei ho, inneipu neithei hon, adam sunga thilpha kibolpi, kijabol kiti ho adam sunga kibol ding ahi na. Adam sunga ilungsetna sangpen vetsah ding. Aman eilungset jou hih jongle, nupi ho koma kana sei jin na. Pa loi khat chun, numei loi khat chun, ama vang lungset thei ahipoi ti loi um ji chu na. Eilungset lou, eilungset lou chu akhoh poi hijongle, eihon vang, ija ding dol tah in, inneipu chu jao te ti chu. Ajeh chu, adam sung chu, iti a hinkho chu mollim ding ham, koi jo imasat ding ham, iti ding ham chu koiman kihelou ahi, hijeh chun damsunga thilpha kibolpi a, jabolna kipe hi, loupi mama jeng ahi. Hinkho um talou nunga, alhan mol a, pahcha ijat choi jongle hen, pan ahet talou ahi na. Ahiloule, ngaidam kakithum henlang kikap lutlut jongle, ahet talou ahi. Hia chu adam sunga, thilpha kibolpi, ipate ho, inneipute ho, adam sunga thilpha ibolpi ding hi, nu le chate dinga itoh diu lenpen tah ahi. Aban ana ve kit leu hen, Bible kholgilna nei hon amudoh u chu. Pa thucheng hi, Bible, Holy Bible, Holy Bible a hin, 1744, 1744 times, Father, na, Pa kiti hi, akimu in, Old Testament a hin, 1313, 1313 times akimu in, New Testament a 431 times akimu e. Genesis a hin 13 times Father, Pa kiti hi akimu in, John sut a hin 140 vei akimu e. Bible a, Bible in ichan geiya Pa hi manlu asah ham na. Ijat um e ti tauva pumpi a chu? 1744 times na. Pa te hon kimelchih uvo. Na min u pa kiti hi Bible a hichan geiya chu Genesis a pat Revelation a hi 1744 pa kiti hi kimu ahi. Pa min umje. Hebrew ten amaho pao a Vav, pa in, pa kiti a meaning chu, Hebrew pao a, Hebrew ten amaho pao a Vav, pa in tina, pa le in kikhen theilou tina ahi. Pa, jipa ahilouleh, pa ahilouleh jipa kiti hi husband, insung kaigompa, insung kaigompa nahiuve, mipa te ho jouse na. Insung kaigompa tina ahi. Ipi jeh a Pathen in pa akoi ham? Genesis bung 1-na chang 27, 28 chu ivet na hile, Pathen in pasal le numei asem teni chu pung hon in lang, vannoi leiset lo dim hon in na, cha hing hon in ti chun asei in ahi. Ahile, Pathen chu ima jousen neipa, ima jousen sempa hin, vannoi leiset lo soh ding chu, a word khat meimei, thuchang khat meimei a jong chu, miho numei hijat hung doh uvo tile hung doh jeng thei chu na. Ahilou pasal hijat hung doh uvo tile hung doh jeng thei ahi. Ama a thucheng a chu thilsem thei Pathen ahi jeh chun na. Hichu um jeng thei ahile, ahivangin la Pathen in mipa ho aman nomna jeh chu, nang chu ahin manchah a, insung phung le chang ahin sem a, nang chu ahin manchah a, ahin man a, chikhai ding ahilouleh insung sem dinga na, nang chu responsibility chu ahin pe ahi, mipa te ho chu. W. N. Rayburn chun hitin ana sei e, Pathen in pa akoina ajeh chu, Pathen in ama thakhel a insung vekol dinga anganse nom jeh ahi. Pa te ho, tunia Pathen in mipa khat a nahin koina, insung sempa a nahin koina ajeh hi, ama khel a insung small unit khat chu na, vekol dinga ahin sem ahi. Loupi nasah lou ham? Hallelujah. Hia chu in, ahung, nangma hung sunga um ho in jouva, pa, amin chu insung kangompa, ahilou kaihoipa ti dam, Vav kiti chu, a meaning chu. Hichun tunia Pathen in, insunga Pathen thakhel a, insung vetup dinga ahin koi ahi. Pathen chu Pa ahilouleh Hepa tin ikou uvin, chate chun Pa Pathen amu theilou jeh uvin, leiset a apa teuvin angailutna uva konin, vana Pa ngailutna chu ahethei jiuve. Chapang neo ho koma chu Pathen, Pathen, Jesu iti vanga chu, Jesu nalungset e iti vanga chu, ipi ham Jesu ahet lou chu. Chapang neo ni counseling kabol in, ahet thei mong mong lou na. Taona nei ding jong chu, akam chu o bang jeng chu o. Anu chun adeisah mama jeng. Jesu chu nang nahin lungset in, tia tamtah isei vanga chu hethei lou na. Ahivanga, ahin mu theina, ahin vet theina chu, hoiya kona vet thei ding ham itile, Pa a kona chu na. Pa a kona chu Pathen hina chu ahin mu thei ahi. Amavang Pa chun amin khoh, amin lultah, Pa kiti hi achondan a avetsah theilouva, avetsah theilouva ahile, Pa min asuse in, achaten jong Pa Pathen jabol jeh ahethem thei pouve, da um e na. Mipa chun apa hina role chu aplay theilouva, Pathen ngailutna chu avetsah theilouva ahile, chate chu confuse ta chu. Pathen mi lungset pa ahi, Jesu hi apha e, tia athu tamtah isei vanga chu, chaten mandoh theilou na, ipi kiseina ham ti chu ahet theilou ahi. Hijeh chun chate tamtah chu confuse jiu ahitai. Story khat adih hidingin katahsan in, nana jahsau jong hin tin neocha in sei leng. Mipa khat hin chapa khat anei in kum 9 vel ahitai na. Ahile apa hi mi pengthah ahin, Pathen ngailu pa tah ahijeh chun, acha hi hoitah in Pathen thu ana khoukhah jingin, huhhingna thu counseling abol in, Jesu huhhingpu a kisan ding thu hi aseipeh tan ahi. Achapan ana kisan tan. Phat chomkhat jou hin chapa hin natna khohtah ahin nei in. Doctor koma apui ahile, doctor pa in, na chapa hi blood cancer ahin, damdoh jou talou ding ahi, atin. In a kipui tan, ati tan ahi. Hiche apa hin acha koma hiche seidoh ding hi ahahsa mama jeng in. Alai ana in, ahivangin la, aman huhhingna thu hoitah in aseipeh ahitah jeh chun, nikhat chu ahin seipeh tan ahi. Boipu, nang hi doctor pan, na damdoh jou lou ding ahitai, atin, nang hi ken kana seipeh jing jing ji, Jesu koma chu nahung che bei ding ahitai, atipeh in ahi. Boi, nakichat nam, ati chu na. Boi, Jesu koma hi che ding hi nakichat nam, ati le. Achapan ahin donbutna hi hoi mama jeng in na. He pa, Jesu chu nang tabang ahi ding le kakichat lou ding ahi, ti chu. Hallelujah. He pa, Jesu chu nang tabang ahi ding ahile, ipi dia kakichat ding ham? Apan alungsetna sang val a na. Chuti Jesu ngailutna toh connect abol tah jeh a chu, achapa hin hitabang a chu lungmong tah in ana um a. Phat chomkhat jou chu ahinkho na chu ana ve hitan ahi. Pate ho, Jesu tabang pa na, Jesu tabang pa chaten Jesu ngailutna ahin mu thei ding deisah um mama jenge. Hi chapang pan ana sei chu adih mama jengin ahi. A Pakai angailut pa koma chun ana chen ahi. Insung pate dinga lenggam ahi ti chun lan isa uvin na. Pate dinga lenggam ahi ti chun lan isa uvin. Ahile pa loi khat vang chu mi jouse vang hiponte. Alenggam hina chu kiletsahpi mama, kei thu thu ahi tia athuneina chu kidei mama jing. Ahivang loi khat vang chu hile a responsibility lang chu gel phabeh lou jong kium da kit lou maithei ahin na. Hiche chu um kha ahile tuni jong hin athah in geldoh khau hitin na, geldoh kit u hitin. Bible a pa thuneina hi nel thei hilou ahi. Pathen in abol nom ho direct a mipa koma asei ji hi na. Pa alul dan, aloupi dan chu. Pathen in na loupi tah a tohdoh ding teng le, na inkouvin hung uvin lang thu khat kasei nom e ati lou chu. Mose koma asei ho gel leu hen na. Noah koma asei ho. Abraham koma asei ho. Pathen in direct a mipa koma chu thu asei ahi. Tuni in, hichu ivet na hile, pa alul dan, pa Pathen a kona message mu ding pa ahi dan chu imu uve na. Hichun pate ho, Pathen toh kikop ho chun, kijui jing, athu he jing ho chun vang, Pathen a kona message amu jing ding tahsan aume. Ajeh chu i Pathen hi ahing Pathen ahin, thusei jing Pathen ahi. Genesis bung 6 chang 13 na a chun, chuphat in Pathen in jong Noah jah a, keiman tahsa mihem aboncha sugam dinga kakoi ahitai. Ajeh chu amaho jeh in leiset chunga pumhatna kinona jeng adim tan ahi. Hijeh a chu, chang 14 vet kit na hile, nangman gopher thing a in kong kisui in lang, kong khat kisui in ahin ti e na. A inneipi jong aseipeh lou, achate Shem, Ham, Japheth ho aseipeh lou. Direct to Noah na, Noah koma chu thu ahin sei ahi. Chuteng le Genesis 12:1 a hin, Pakai in Abraham jah a, nagam leiset le naphung chule na inkote dalhan lang, keiman vetsah dinga kagotna gam a chun jon tan, che tan, tin thupehna nanei kit na ahi. Chuteng le Genesis bung 22 chang 1 chang 2 ivet a le, Pathen in Abraham jah a, nangailut nachapa chang khat Isaac chu puiyin lang Moria molsang khat a pumgo thilto gatoh tan ahin ti kit e na. Pathen in direct mipa koma thu asei ahi. Whole family akou masat lou na. Hin gel uvin lang pha nasah uvam, itiham eiho vang chun kisei ji ahi na. Ipi ham decision khat ahi ding le inko a chu kisei khom ji ahi. Ahinla Pathen toh mipa alul dan chu, Pathen in direct a mipa chu ahin houpi ji a, vannoi leiset thilsoh ding ho ahilou le, adeh a twisang hung let ding ho jong chu Noah kom bou a ana sei a. Aji acha koma jong sei man, kihouto uvin lang pha nasah uva le, kong hin sui uvo ti deh lou ahi. Kong nakisui ding ahi. Ahilou le aban na inko kimvel uva konga nalut diu ahi ti ho na. Pathen in mipa ana manchah ahi. Bible a New Testament a ivet ahile, biblical order ti ding ham na. Pathen thu dungjuiya order adan ivet ahile, New Testament a pasal chengse hi numei luchang ahi. Corinth thot khatna bung 11na chang 3na a chun, ahivangin Christa chu pasal jouse luchang, pasal chengse numei luchang, Christa luchang chu Pathen ahi ati kit ahi na. Christa chu pasal jouse luchang ahin, pasal chengse chu numei luchang ahi. Pate ho hi tunia numei ho dinga kaluchang u nahiuve na. Luchang. Ahile Pathen thusei them loi khat vang chu asei kit ahile ipi ti sei tauvam. Nahon najah diu ahin. Pate chu nute dinga chu aluchang ahin, ahivangin la nute chu angong ahi ati kit chu na. Angong ahi jeh a chu angong kihei hina chu pate chu kihei jing. Hoilang langa kan hei ji uvam? Bible langa kan hei ji uvam? Sum langa kan hei ji uvam? Minu ho jong na. Iluchang chu ahina bang umsah leu hen pha ding ahin. Hoilang langa ihei ji uvam bang khat chu. Over smart kihi ji a na, loi khat chu ki smart mama jeng a. Sum le pai lang bou ki focus nom. Education lang bou ki focus a nom na. Pathen thu lang sanga. Hitabanga chu nu in jong loi khat chun, in neipu apha val val ho deh deh chu. Hoilang lang ma chu lo chu kihei le le sah mai thei ahi na. Ahinla biblical order, Pathen thu dungjui tah ahile, numei ho nangho, Pakai thunoiya bangin, na in neipute cheng u thunoiya umun. In neipute cheng thunoiya um ding. Tulai in Pathen thusei them tamtah in, Christian homes are under attack atiuvin. Ken vang, ken kasei nom chule, fatherhood is under attack. Husbandhood is under attack kati nom ahi. Katina pen chu ipi ham tile, pate hi aja ding banga kija nom talou na. Nute tamtah in, in neipu ho jong chu ija ding dol ahilou le, athua ingai ding dol a kingai talou. Loi khat chu lekha them jong kihi mai thei, smart jong kihi mai thei. Ahilou le sum le pai hol dan jong kithem jong hi mai thei. Hia chu in neipu donsoi be louva, nan iman he he ti jenga ama nop nop ma kipe jong i um kha mai thei u ahi. Hia chu fatherhood, husbandhood is under attack na. Chate tamtah in jong pa thu, nangin iman ahe poi, ti jenga pa sen jah jah jong ki um mai thei ahi. Ahinla biblical order, Bible a Pathen thu order chu ijui uva le insunga nom a nom jeng ding ahi. Tunia um ho jousen insung nom idei uvam? Koima insung nom adeilou aki um poi. Insung nom akidei soh kei e na. Chamna insung, pate dinga lenggam, nute dinga loupina, chate dinga paradise. Insung nom akidei soh kei e. Ineina dinga chu a order chu jui leu hen na. Minu ho jousen, in neipu hi achi jeh hilou, athep jeh hilou, a smart jeh hilou, in neipu hi jeh in jabol ute, Pakai minin na. Hichu Bible in asei chu la. Bible in numei ho Pakai a na in neipu cheng u thunoiya umun na. Pathen thu, Bible in asei chu ipi ham tile, in neipu ijabol diu. Shillong a pate ho lah a, amol pen ahi jongle jabol ding. Aching pen ahi jongle jabol ding. Avaicha pen pa ahi jongle jabol ding. Pakai jal a na, in neipu hi jeh a. Hia chu nute ho jousen jong tuni in, tuni a honoring father, pate nikho, ipi dinga iman u ham? Pa ho jabolna nikho ahi, athah in kigeldoh u hitin. Pakai donglouva, anop nop ma, in neipu musit i um kha hijongle, Pakai koma ngaidam thum ute. Pathen in ama bantah a koi ahi mipa ho hi na. Pathen in ama khel a akoi ahi. In neipu ija lou uva le Pathen ija lou tina ahi. Hia chu Bible in strong tah a asei ahin chuchu. Insung nom idei uva, Pathen vangbohna idei uva ahile, Bible hi ijui diu ahi. Henbu ngai nei diu ahi, Pathen thu hi. Hia chu numeite hon, in neipu jabol ding, Pakai a kona thupeh ihiuve. Command eipeh u ahi na. Nun ajipa aja them ahile, chaten jong Pa jadan ahet jeng u ahi. Dih nasah uvam? Minu in, inneipu jadan ihet lou uva, inop nop a ihou uva ahile, ikihet lou kah uva chate lungthim a kitu gam ta chu na. Hia chu pa chu challenge in bol jet jet jeng u ta chu cha loi khat chun. Thim in bang ati thei nalai chu loi khat chun. Chate ho jong na, gollhang khangdong ho, nungah ho kigel ding. Pathen thu nasei hi ipi ham? Minu te ho, inneipi te ho, Pakai a inneipu chang u thunoi a um un. Inneipu thunoi a um ding, jabol ding, lungset ding. Injo a kahin sei banga chu, aman eilungset jou hi ahi jongle ama thu hitai na. Eihon i duty chu fulfill u te, Pakai jana in, Pakai jabolna in. Chate chungchang thu hijongle, minu in, Boi, napa thu thu ahi, iti jin uvin sunga na. Hia chu fatherhood is under attack katina pen chu. Loi khat in, minu loi khat in jong inneipu jong dong behseh lou a, achate toh kihou lheh le um da lou chu na. Eima tah jong kihe ahi, kimu ahi. Achate toh kigu hou i um kha uvam? Insunga hi mediator um khal khal ngai poi kati hi ken vang. Eiho hi aki smart val in loi khat hi mediator. Cha in jong pa koma sei nom, sum athum nom le nu koma asei a, nu in pa koma gasei kit. Head office a gache kit ngai dan chu. Cha in jong idei ama le pa chu koma sei jeng thei lou ham na. Pa koma jong sei ding, he pa, hiche kangaicha e. Hiche kadei e, hiva kache nom e. Hen, inu kom mei mei a kasei, inu chun galhai le le, khal khal ngai lou ahi. Ala kah la le vang chun mun danga um ham, ipi ham, ahile vang chun alou thei lou a bol ding um nante na. Ahinla atamjo a tulai a hi, cha gollhang ho deh deh in, asei nom um le pa koma sei talou. Eiho sanga, Pathen houlou ho aloupi dan na. Pathen houlou te hon, igamsung u, eihon, imai gel lou ho, ihin dalhah u gam ho jong. Hiche i Meitei te ho jeng jong khun, apa aja dan u na. Apa aja dan u. Kol ho deh deh in apa aja dan chu loupi ahi na. Ahile eiho hin vang pa ja dan athem jong tamtah imu uvin, alolhing jong tamtah um nauve. Ahinla aja lou, ipung cheh cheh uve kati nom in ahi. Hichun khangdong ho, chate ho, naote ho, nalolhin nom uva ahile, tuni in pa dinmun hi challenge bol thei ahipoi. Pathen in ama khel a akoi ahi. Minu in jong, napa dong hite, napa thu thu, napa phasah ti ho na. Napa dong in ti ho. Palai a pan khal khal ngai lou a. Minu khat hin, achapa hi alungset mama jeng in. Chapa hi anop nop in akisa in, khatvei chu, a insung uva, maicham, gamthim bom a sum chu ana kigu in. Neh thei ma ana kichon, ana kichai doh tan ahi. Anu hin apa koma seidoh lang avoh teitei ding ahi tin na. Asum chu aditpi tan ahi. Hi chapang pa chu tuni hin drug addict in aumdoh tai. Apan avoh le acha hi chu la avoh jeng ding chu la na. Adih louna chu a discipline ding, avoh ding. Hichu in gahuhdoh khal khal ngai lou ahi. Nacha ho nahin, nang numei ei achom bia eicha gahi dih lou chu. Icha ho nahi jeh a chu, adih louna ma hile apan a discipline jong chu iphel ding na. Aboh bo thikai nel nun ham piang phan abol ahi jongle chun, phadom tante iti ahile thim seipeh thei ahi. Ahinla, asum guh chu, aman athimsah peh a. Achapa huhdoh apan ahin jep ding, ahung kah ding, apet ding, lainat jeh a chu. Athimsah peh ahile. Anop nop avel, avel a ahin bol kit kit na, achaina a drug addict a, tua hi semphat thei lou a umdoh ahitai, tua hung damna lai ahi. Hichun tuni hin, minu te hon, Pakai a in neipu nu ahin kisonpi thei, Pakai mina, ahin monpi thei nun um u hitin, pa in neipu chu jabol u hitin, chate ho koma jong, pa jabol ding dan na. Napa thu chena ding khat ahi jongle, boi, napa thu thu, napa phalou in che hih in na. Napa dong masa hite ti ho. Hicho hi thilpha ahi. Nute hon pha nasah uvam? Tamtah in nabol ngei diu katahsan e. Ibol nauva bol beu te na. Pa jabolna peu ti chu Pathen dinmun a ding ahiuve ti chu, hichu ihaimil lou diu. Pathen thu Proverb bung 21na, 31 a chun i vet le, numei jipha vah asoina a chun, numei jipha tah chu sana pah jem jouse hoijo ahi ti ho asei in. Chang 12 vetna hile, hitabang numei chu, numei hi, ajipa chu thilpha abolpeh in, ajipa setna abol ngai poi ti ho asei in. Tuni in ajipa dinga lallukhuh hoitah khuhpeh ahi ati ahi na. Hichun tuni in, inneipu dinga kisonpi thei, ahilou ama jathem nu hiu te. Chuteng le, Shillong, Guwahati lah nute ho hi smart mama jeng uvin. Business center jong isem tauvin, loi khat chu sumhol lama them mama a, sumhol chu ase katina ahipoi na. Ahinla, inneipu hetlouva, marup bol loi, sumbat la loi, ti ho bang. Inneipu ho nakipa uvam? Hilai a na inneipin jat na bai hung kiti chu o. Inneipu dinga chu lhohsat umlou ham na. Mo vo ding la hithei lou. Nahin lungset kit. Hia chu tuni a hi. Thil ipi ham ibol nom a, bel le tham ham ingaichat na hijongle inneipu toh permission ama koma la a, kihoulim a bolpha ahi. Eima ona ka smart nai, hicha phat a chun chun lang katin, chun sang katin, tin bol ing katin ti a, eima calculation mei mei chesah teng le, nung teng le nagel a hung hilou phat le, nagel bang hung hilou phat le, inneipu dinga chu maimo na hita chu na. Loi khat in, a in an jo lo a, loi khat in ipi ipi ham an jo lo ta chu na. Inneipu jong alona ji hetalou, apaidoh ji la umlou. Alunghan vanga chu alona ji hetlou ta chu. Mi lah a cheng la maimo ta chu. Hia chu tuni in, inneipu maimo sah nu hilou dingin ikitem uvin. Inneipu domsangtu, inneipu semhoitu hidingin Pathen in eidei uve, nupite ho jouse, nute ho jouse. Chate ho, pa jabol ding hi Pathen thupeh ahi. Chate jousen, nungah gollhang, asung hola um jouse, chate jousen. Ephesi bung 6 chang 1 apat chang 3 chan hin sei vo o. Gingtah in, gollhang hon nahin sei diu. Ephesi bung 6 chang 1 apat chang 3, te chu ahelou umlou maithei u ahi. Sei u te, one, two, three. Chate ho. Hallelujah, Pathen in phatthei boh peh u hen. Chate ho dinga, tuni a chate ho, kapa adam nalai e, ti jousen lungset tah in nakhut in tung tem vo. Kapa adam nalai ti jousen. Oh, hallelujah, tamtah nahi ve. Koi tau le. Chate pa adam nalai ho jousen Pathen thupeh ngai u te. Pathen thun ipi eiseipeh uvem? Tua nahin sei u chu Ten Commandment a, Deuteronomy bung 5 chang 16 na a chu Ten Commandment na a five na, a fifth na ahi na. Jon bol hih in, tolthat hih in ti ho, hih in, hih in ti ho. Hiche jouse bana chu a ngana a chu chate dinga hung kisei a chu ipi ham tile, Pakai na Pathen in nathupeh bang bangin, Deuteronomy a hin napa le nanu jabol in ati chu. Chate ho hin sei vo. Napa le nanu jabol in, sei vo le. Napa le nanu jabol in ti chu. Hitia chu nabol le ipi ham, thuti hen lang hile, Pakai na Pathen in napeh gam sunga hi, nahinkho sotna, nadam thei ding ahi. Nahinkho sotna, min idei pen chu hinkho sot damtheina kidei chu la na. Lolhin ding, damthei ding, good health, mi jousen kidei ahi. Hichu hoiya um ham tile, pate ho, nute ho jabolna um ahi, chate khangdong ho jousen ihet diu chu. He tuni pate nikho hi, he pa, napa damna lai hile, nabol hinam le, nei ngaidam in tia tuni hin na. In nalhun teng le, he pa nei ngaidam in. Kol ho hile vang chun, akeng khopi a tu diu na. Sorry, papa. Maaf kiye ati diu chu. Eiho hin chu kisei nom, ikam a ei ngaidam in kiti nom lou chu. Iti dan hi vang kahet them ji lou ahi. Hichun pa, chate ho tuni in Pathen vangboh nei dei uva hile, hiche thutep angana pen ahi. Chate ho dinga chu thutep um ahi. Nahinkho sot ding, na. Promise jong um a, chuteng le Pathen a kona ipi ham, i lolhin ding ho chu um ahi. Hia chu lolhin ding kinom cheh le lekhasim service hol lai ngen nahiu chu na. Service hol lai, ahilou le themjilna, asang penpen, ahoi penpen bol ding nagot jing lai u chu. Hijeh chun in a adeh in pa nanei u hi napau hi jabol uvin na. Tuni pate nikho hia chu pa iha sei u ahi. Pate jabol ding hi Pathen thupeh ahi. Nu Ngailhing sei hilou na. Pathen thupeh ahi. Mose thusom peh lah a ana jaosa. New Testament a Paul in Ephesi mite koma lekha thotna ahin sei kit na. Repeat ahin bol a. Akhoh dan chu na. Bible hi jongle hoilai in thu avel a hung kisei kit teng le hin chi thukhoh ahi tina ahi chu. Hia chu chate dinga thukhoh ipi ham tile, nanu napa jabol in, leiset chunga nahinkho sotna nadam theina dingin. Hiche ti, hiche thutep toh goma thupeh um ahi. Thutep um a, thupeh jong hi kit nalai ahi. Hia chu option um dang umlou na. Ahinla ihet ding khat chu pa jong chu alhinlelna um ji ahi. Abang le pa jong chu nakinepnau banglou ahi na. Ajeh chu perfect pa koimacha umlou ahi. Perfect nu jong umlou, perfect pa jong koimacha umlou. Aphapen iti ho jong alhinlelna um teitei ahi. Ajeh chu mihem ahi jeh in. Chaten ihet them uva. Pa chu judon pa hijongle naja ding chu. Na. Chapa chaching ho chun apa judon kham hen lang hijongle. Athil hoi asuhtup peh a na. Loikhat vang chu akijapi a, asen a. Avo jong um da dehlou chu na. Hichun hitobanga chu akicontrol thei talou a. Itiham khat ama hijongle. Ipa chu ipa ahi. Midang pa smart pa, top officer pa chu nang pa hi dehlou ahi. Ama nagaja jeh a chu. Nang pa chu donlou a nakoi chu ima phachom dehlou ahi. Nang pa chu nakijabol ding na. Hichun chate ho jouse dinga, pate jabol ding, Pathen thupeh ahi. Tulai khangdong tamtah in, class 10 ahung pass it le, 12 ahung pass it le. Kei Delhi a kache ding, Bangalore a kache ding. Kapan aphasa amasa lom ti jong um behseh lou na. Apa income ijat ham ti jong kihe behseh lou. Ahivanga kam ho chu alet alen thei chu. Hilou ha. Keiho Guwahati lah ho jong chu kahi ve na. Chapang neocha cha. Kei vang Delhi a ka um teitei ding ahi. Apa lo chu lhomcha khat hi mai thei chu. Ahivang atup chu Delhi. Hichong chu ase jong ahi deh poi na. Apa kom chu akihoulimpi ding. Kapan pha asa ahile. Kapan ei support jouva ahile ti jong um be lou chu. Direct a amahon Bangalore a ka um ding ahi. Bangalore a kum ni ka um tan ka chim tai, tua vang Delhi a ka um ding ti ho. I chate ho pao dan hita chu na. Hichun pa, chate hon jong pa lungsetna jong hi an i bol u ngai hi na. An i bol diu ti chu. I ja bol ahi teng le pa chun nanga dinga imacha it um ngai lou ahi. Nu le chate ho dinga pate ho i ja bol ding u. Hiche hi option dang um lou, Pathen thupeh ahi. I ja bol chan uva, amaho lolhing cheh cheh ding u, i insung u nom cheh cheh ding ahi. Achaina a, thu thum ka hin sei nom in, adeh in pate ho dingin, abul a i hin simdoh u, Pathen toh kilhon khom mipa i hin simdoh nau a chun. Number 1 a, mipa te hon insung Pathen in ama khel a eikoi u ahi. Ama khel a eikoi uva insung chu kantup ding le ama lunglhaina a puitup dinga eingansei u ahi na. Huti ahile number 1 chu eihon ipi bol diu ham? Insung sempa, architect pa chu i kou ngai chu na. Na insunga nasemna hahsa sa i um mai thei u ahi. Inneipi nagel u bang lou um intin, chate nakineppi nau banga hung lolhing lel, hung lolhing jou lou, ahilou na thu hin ngai lou, hin challenge hin bol um mai thei ahi. Hijeh chun tuni in pate ho jouse, Pakai mina kahin tepna nom u chu, pate ho jousen, na in hin sempa, hin pepa, Pathen toh hin connect nanei na am na? Direct connect inei u ngai e, pate ho jousen. Insung i sem phat ho, i sem hoi theina diuva Pathen toh connection inei teitei diu hi, Pathen thupeh ahi. Akingaina Pathen hijing pa chu anunnop dan chu ihin sei tauve na. Deuteronomy bung 6-na chang 5, chang 4 chang 5 ho i vet na hile. Ngaiyin vo Israel, Pakai i Pathen u hi Pathen khat seh bou ahi. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen chu na lung pumpia, na hinkho pumpia chule na thaneina jousea na ngailut mong mong ding ahi. Hiche na ngailutna hi, aboncha nachate naseipeh kit ding ahi ti chu. Napeh son ding ahi ti ahi na. Number one in Pakai ingailut ding, iti ngailut diu ham? Pate ho, daily a Bible kasim jing e ti jat um thei diu ham na? Daily a Pathen toh connection kanei nai. Bible kasim jing nai. Ajeh chu insung architect na insung hin sempa chu Pathen chu la na. Ama apan louva eima leiset chihna a, eima chihna ipui teng u la, i focus u chu number one education hi mai thei. Education a chu top officer hung hi mai thei icha chu. Service hoitah hin nei mai thei. Ajinu jong air hostess hung hi mai thei, melhoi mama mai thei. Ahilou doctor jong hung hi mai thei. Ahivanga Christa apan lou le ipi ham aphatchomna sopite ho? Hitobang chun ahung lolhing tai. Pathen ni jong hin don talou, Bible jong hin choi talou, insung maicham ma um talou, cha le nao jong ahin nei u, chaten jong Pathen thu he talou. Tonsot meikhu nga dinga family pumpia kigong hita mai thei chu na. Hijeh chun igel khoh pen diu hi education jong important e. Tahsa lama inchen phat jong important e. Ahinla Pathen thu hi chate peson ute. Hiche igam uva ijat inam uva lhasam pen ahi na. Hoilai Manipur a jong, hilai mun a jong, i umna jouse uva jong. Hichun, hiche na dinga chu mipa jousen Pathen toh connection inei teitei u ngai e na. Bible sim thei, sim nom nailou, sim nom be lou hon jong sim taute na. Bible sim ute, ichaten jong Bible isim u hi ve u hen na, mu u hen. Idilsu uva itaonau ho ham? Ahilou le imitlhi u itaonau, Pathen toh ikihouna imitlhi ho bang mu thei le hoilou ham na. Imitlhi lung jing jing ho bang mu thei u hen lang le chate in. Itia chate in hinkho kikhel da ding ham na. Hijeh chun tuni in, pate ho jousen ihinkho priority hi ipi ding ham na. Number one, Pakai toh kijopmatna, ama toh kihou jing ute, insung sempa Pakai ahin, ama dong jing ute. Tunia jong tekahna, chapa, nagel bang lou, nathunung lou, nakihoupi thei lou um ta ahile, tunin Pakai koma taovin lang. Ama dingin Pakai phat pe nge, phat neipe in tin lang taovin lang nalungthim in. Ama chu target in lang na, Pathen koma. Ama toh hin phat kaman theina dingin. Nati a, chapa jong, chanu hijongle, nakihoupi ding, chuchu Pathen thupeh ahi. Bible a, ochat um pen chu Noah na. Genesis bung 6 ivet na hile, Noah hinkho akimu panin. Bung 7, bung 8 na te ho. Very interesting. Bung 6 na chang 8 na a chun, Pakai mitmun lunglhai aum lheh e, Noah hi na. Chang 8 na ahin, chang 9 na a chun, Noah chu Pakai toh kilhakang louhel in akilhon khom jing jing e. Hallelujah. Noah jong ji anei a, chapa thum tah anei a na. Ahivang Pakai toh kilhon khom jing jing thei chu. Eiho chapa khat, chanu khat, ahilou le bang khat chun cha khat jong kinei na. Noah sanga lhom jong inei u hi mai thei chu. Eiho chun kisei le, kei kanatoh toh kaboi in ahilou le, Pathen Bible simna phat kanei thei poi kiti mai thei chu. Ahile igel khoh penpen a dinga hi phat kipe hi. Hilou ham? Igel khoh teng le phat umlou um thei lou. Hiche khoh pen tah chu Pathen toh kihouna phat nei ute. Noah vang chu Pakai mitmun, midih ahin, lunglhai a umin, ama khang sunga dingin. Chuteng le, Pakai toh kilhakang louhel in, akilhon khom jing jing e. Nikhat Pathen ni nakilhon in, adang vang nakilhon tapoi ti hilou chu na. Akilhon khom jing jing e, jing jing, present continuous, jing jing ti chu aloupina ahi. Chuteng le, aban ban chun vetna hile, bung 6 na chang 18 na ho chun, na insung pumpi a kong a nalut diu, kong kisuina ti ho. Nga vei tah hi, a whole family thu akisei in na. Bung 7 le bung 8 na hin Genesis a, Noah te insung, a inko-a, sochatna konga akitol theinau chu. Hichun Pakai toh kilhakang louhel a chepa chu ahi. Hichun number one, pate jousen, tunia pate jousen, Pakai mina katepna ahiuve. Pathen toh connect, ihinkho connect bol ute na. Pathen toh kilhon khom ute. Iti kilhon khom diu ham? Bible inei uve na. Bible sim jing mipa, Bible sim jing pa hiute. Anina kasei nom chu, pa le insung. Pa hi Pathen in thempu a eikoi u ahi na. Priesthood ti chu Pathen in insunga, aphat seh a chu pastor chu kikou a, insunga hung taotao jeng theilou ahi. Pathen in nang chu ama khel a nakoi ahi jeh in, pa chu thempu dinmun ilah diu ahi. Insung maicham, insunga Pathen houna jouse hi pa mopohna ahi. Pha nasah nauvam, eiho Kukite vang hi insung maicham kiti le minu a kibol lou, na, mipa ho jong chun, in neipi koma, maicham hin bol tau, kiti jeng ahi. Ahinla nangin nabol joh ding bouve. Hichun, ahinla pa mun danga um ho, ahilouleh pa um talou ho, ahilouleh pa abol lou, abol theilou um ahile, nu ikipat ngai ahi na. Nun pan ilah ngai ahi. Ahinla first pen chu pa ahi. Hia chu pa vah amang ihi khah uva, prodigal father ihi khah uva le vang chun insung maicham ho ahilouleh pa insung mopohna chu kihadon lou maithei ahi. Hia chun Bible a ivet na hile, Noah in maicham asem e, Genesis bung 8 chang 20 a, Abraham in asem e, Genesis bung 12 chang 17 a, Isaac in asem e na, Genesis mama a, Jacob in asem e. Tahsanna ipu ipa te ho, mi masa hon, eihon ivet ton diu ana, ina bolpeh uve. Pathen houna hi insunga kipan teitei ding ahi. Chuteng le, soma khat peh dan ti ho, offering peh dan ti ho, Pathen ni ja bol dan kiti ho. Hicho jouse hi pa a kona kipan ding ahi. Pate ho pha nasah nauvam? Ale, val nasah uvam? Val nasah diu vam? Insung maicham nangho mopohna ahi chu na. Ahinla phat seh a nang meimei nabol nasei a, nute hon hitia naum diu, chate thu nangai diu ti ho meimei nasei le vang chun, chate in neipi ho chu boring asah mai thei u chu. Hiche itobanga attract an um thei ding ham ti ho chu igel u ngai e. Soma khat peh dan ho, quiet time, mipa quiet time, Bible simna taona nei jing ho, chaten anei teitei diu ahi. Ajeh chu nang chu a modern nahi tah chu na. Nang hinkho ahin vet jing, neocha ahi a patna. Asen a tua ahin mu jing ahi tah jeh chu ajui diu ahi. Ahilouleh pate ho jouse, chate chunga khut ngap ma tao hi nabol jiuvam? Nabol jiuva? Ahile minu meimei nabol ding ham, school kai kona. Chuvang chu loi khat chu pa in a umlou a le vang chun, hiche chu achom ahi na. Ahinla school kai kon mei hilouva, kah lah le, chanu chapa, gollhang ho nungah ho jong koiya taopeh jeng ding chu na. Pathen in pa chun, nakhut hin, nakhut ahilouleh, na word hin, very powerful, mipate ho. Lungsetna thu nasei le, very powerful. Lunghanna nasei le, powerful na. Chate lungthim a mang ji talou. Nute lungthim a mang ji talou. Na word ho hi, numei le chapang word ho toh kibang lou ahi na. Very powerful ahi. Hichan geiya hi Pathen in ama khel a nakoi u ahi jeh chu. Hia chu, pastor khal khal khut angap ding hilou. Priestly blessing ho hi mipa nangin nabol ji ding ahi. Chapa, thu ngailou ma hijongle, boi, tin akong koi in lang tao le chun. Touch, i touch uvin tha nei ahi na. Asen lai meimei i koi uva, i chop chuh chuh meimei hilou chu. Anunga a jong, ajinei kona jong. Chapa gollhang ho jong, nu hon jong chop mo hilou na. Ahilouleh, pate hon jong, i chanu ho jong, chapa ho jong, chop ma koi chu, asen lai meimei a dilou chu. Tua jong i bol diu ngai e. Na touch hi important ahi na. Na touch, na hand hi very powerful ahi. Chuteng le, pate hon, pha, pa phaval jong atam kit e na. Chaten asei jouse bolpeh a. Chenge tin jouse henge, henge, henge ti ho. Phaval behseh pa im uva ahile, discipline ahithei chan in chate discipline bol ding. Ephesi bung 6 chang 4 na a chu. Pate ho, nahon nachate chang u sulunghang hih un. Pakai thuhil a chon kichuhna le tilkhouna lamin seiletsah jouvin na. Pakai thuhil a chon kichuhna le tilkhouna lamin. Encourage i bol ding, i discipline ding, tina ahi chu. Sulunghang hih in, paten abol lou ding khat aumin, Ephesi bung 6 chang 4 na hin, abol ding teitei ding ni um. Ani chu ipi ham iti ahile, chon kichuhna le tilkhouna na. Chon kichuhna kiti ahile, tekahna sports a chate, football hung pang dinga idei ho chu aneocha a pan football a kicheppi ho tabang na. A real a playground a hung play nailou. Ahivanga practice abolpi ho. Hitabanga chu chate toh Bible isim khom ding, itao khom ding, laisah khom ding chu chu ahi. Pathen thua chon kichuhna lama itilkhou diu ahi. Chuteng le sulem, ahaimil lou helkhop dinga sulem kiti ho bol lou. Discipline vang bol ding na. Tilkhou ding ahi, encourage bol ding ahi, tilkhou ding ahi. Ti chu pate ho koma thupeh ahi. Pa phaval, Bible a aume, Eli thempu chu. Chapa ni anei in, aphalou abol hon chu amu in, suhtang ding agopoi. Ahin Pathen in adeng in na. Hitabang chu pa phaval imu khah uva hijongle, ikivet diu dei ume. Pa phaval ho hin, ichate chu message apeh chu ipi ham tile, nasoso kisuh tau, tina ahi chu. Nu phaval, pa phaval ho. Chate in, hitabang chu napa phat val a, nanu phat val a hile, naho nakimoh pa lou diu. Nasoso soh tan, ati kha ahile vang chun da um ta chu na. Hia chu adeh deh a pate hon chate ho discipline diu ahi. Last a kahin seinom chu, pate ho hi Pathen in blessing, midang ho blessing dingin, hi dingin eidei uve. Pathen thu a, Genesis bung 12na a, hin simdoh utin, chang 1na a chun. Pathen in Abraham chu akouna a chun, Pakai in Abraham jah a chun, nagam leiset le naphung nachang, na inkote dalhan lang keiman vetsah ding kagotna gam chu jon tan, ajeh chu keiman nangma nam lentah a kasemdoh a phatthei kaboh ding nahi. Abana chujongle namin kakithansah ding ahin, hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chule nangma phatthei nabohte chu phatthei kaboh ding ahi, ati. Achaina a chun, nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahiuve. Pathen phatthei bohpa hi ama meimei ding hilou, ama family meimei ding hilou, midang tamtah dinga phatthei boh dinga Pathen adei ahi. Shillong pate ho, KWS hung kipatdohna Shillong ahi. Hallelujah. Tu khanga, tu pet dinmuna, eiho min mi kitoh loute, eihon akisei uvin, mi kitoh loute, hitite ikiti uvin. Ahinla jat dang nam dang isopi un ei-otchat nau chu, tu chana KWS a ikipunkhom thei u hi. Hallelujah. Hiche tamtah in ei-otchat nau. Eiho sanga nam neo ho jong chu Guwahati lang khu houbung ni le thum umna. Ahinla tu chana eiho, adeh a Pu Mansang jong khun asei jin na. KWS mihon ei-otchat nau chu tuni chan geiya, muntina All India a, abroad chana tua hi Unit 23 um ahitai. Hitabanga hi, tunia hiche hung kipatdohna chu Shillong naho hi nahiuve. Hia chun, tukum a Golden Jubilee mang ding i um kit tauve na. Hallelujah. Hia chu tuni in Shillong pate ho hi All India KWS a dingin jong, chule nam dang a dingin jong, Pathen in vangboh chanan eisem u le eidei uve na. Midang tamtah a dingin, pate ho, nangho a kona hi ichan gei important nahiuvam? Tu chun napanlahna ho, adeh deh in, ineo lai chu Shillong a kitia hile, loupi kisa mama chu. Shillong a nakai ho chu jong kive ngam lou chu. Min asa mong mong na kigel ahi na. Tuni ei jong kihung in thu jong kisei sei tan na. Hitia chu tunia Pathen vangbohna ichan uva, Shillong khopi lah, Guwahati lah, Delhi lah, amun amun a, hitabanga ihung um theina ho hi, Pathen in midang tamtah ding vangboh chanan eisem nom uve. Kol Bible a Cornelius te insung ivet na hile, Acts bung 10na, chang 1 na pat 44 chan ivet na hile, Cornelius hi nangho tabang government official len khat ahi na, sepai lang alen khat ahi. Ahinla ama hi, ama insung mite toh, taona a, thilpeh a, ahilou Pathen hol jing jing te ahiuve ti chu kimu chu. Hia chu amaho jeh a chu achom langa sei dinga chu, chidang namdang tamtah lah chu, Pathen vangbohna Lhagao Theng thilbol theina hung chu chu Cornelius mipa jeh a. Mipa hin Pathen ajabol jeh a chu. Hichun tuni in Shillong KWS ho, adeh deh in mipate ho, Pathen in mi tamtah a dingin vangboh chanan nasem nom uve. Hijeh chun number one, nangma ho le Pakai kikah connect kibol un na. Daily Pakai toh phat mang un. Daily athu sim ute. Bible midang tamtah in tua keiho missionary natohna ahi. Bible translation kibol a. Asang asang an tu chana amaho pao Bible anei lou. Eihon kum ja langa hitan ihin nei nau na. Hiche hi sim u hitin, simset deh utin, thah kichoh utin, sim kit jiu tin. Bible hi handbook in nei ute. Abana insung mipa Pathen in nang insung ama khel a nakoi ahin, naji nacha chuteng le Pathen thu a nang maicham, Pathen thu hi nangin nalamkai ding ahi, namopoh ding ahi. Mi tamtah dingin vangboh channa in hi in ti chu Pathen mina isei u ahi. Nute ho hin, All India KWS nute ho hin, boiya pat in chain prayer kibol in, kum ni aval tai, tu hi, kum ni aval tai. Keiman kalungthim a kagel chu, tukum Golden Jubilee mang ding ihiuvin. Khatvei beh hi, All India Kuki jouse hin, fasting prayer bang hi kibol hen lang na. Esther lekhabu a ni thum fasting abol uva, thil kidang miracle soh hilou ham na. SA hi, Amit Shah in ipeh ding u ham? Ahilou Narendra Modi hin ipeh diu ham? Pathen khut a um hilou ong. Pathen khut a um ahi. Nute ho kataonau hin achal jou poi. Pate hon support bol un lang. Ni thum nangam uvam, ni thum an ngol bang. Kuki nam jousen kiphong le kadei e. Hahna sa val uvam. Itin kibol hen lang hile. Esther le mite ho, Mordecai thon angol uva. Ni thum ana ngol uva, atao uva, akinemsah uva. O, hitabanga suhmit ding, suhchimit dinga um ho jouse lah a. O, kilhadohna chamlhatna um a, Purim kut kisatna bol u chu la. Ahile eiho dinga hithei lou ding ham? Tunia hitia i um jouse a mi musitna i mu ham? Pathen i hol ding ma i hol lou jeh u hinte. Hichun tuni in sopite ho, KWS kipatna Shillong, tukum a Golden Jubilee i man tah diu. Hallelujah. Hiche toh kilhon in nangho a kon hin, pate ho a kon hin hung kipan hen lang. O, Kuki jouse hin, an ngolna kiphong hen lang, kitao hen lang. I lamkai ho dingin kitao hen lang, judong ho dingin kitao hen lang, MLA ho dingin kitao hen lang. Thingnoi a dingin kitao hen lang. I mipi dingin kitao hen lang. Pakai kibe hen, kikap hen lang hile. Itia Pakai in nam i semphat lou diu ham? Hiche hi tuni in nangho koma kapohnatna khat chu kahin share ahi. In tuni in pate ho jouse adeh deh in, Shillong pate ho naman tam ve. Napanlah nau aloupi e. Na, tun chan gei napanlah nau aloupi e. Pathen in vang naboh soh kei u hen lang. Nangho a kon in i nam pumpi a dingin jong vangbohna hung lhung hen ti hi Pakai mina kahin tepna ahi ve. Nalungthim in tua isei ho chu ngaito uvin lang, Pathen in mipa ho ama khel a nakoi ahi. Nang hi simple tah a nakigel mai thei ahi. Ahinla Pathen in ama khel a nakoi ahi. Hichun insunga hiche na ding namopohna nabol theina dingin, na insung Pathen in napui theina dingin architect pa Pakai hi dong o, na insung iti kapui ding ham tin. Adihlou a nahet um ahile, tunin Pakai kiang kajo chan in pan la tange tin. Bible sim jing thei dingin, insung vengtup thei dingin, midang a dingin vangboh chan nahi dingin, Pakai in vang naboh hen. Kakipah uve, Hepa, tuni nathu loupi tah kahin sei thei jeh in namin kathangvah u ahi. Nathu hi mangcha o Pa. Aseinu keima vang lhinlouna dim kahi. Hijeh a nathu hi powerful ahin, ahing jing, ahat jing ahi. Hiche hin kasopite ho tuni a, hiche Shillong khopi sunga pate ho hi, Hepa, athah in lungthim thah le kipana thah, thanopna thah, tohdoh nomna, lungthim dih, nangma deidan hinkho, midang tamtah dinga, Noah tabanga, ahilouleh Cornelius tabanga, Abraham tabanga, navangbohna hin homjeltu hithei cheh diuvin vangboh din kataovin ahi. Aji achate ho din kataopeh e. Pate ho hitobang manlul tah nanei koipeh u hi. Hepa, adam lai sung uva thilpha, amaho jabolna kana bol khah lou um le eingaidam un lang. Koitobang cha, tuni a pa jabol theilou kaum uva le eingaidam un lang. Nu jong pa achan ding dol kana chansah lou um khah le eingaidam un lang. Tuni a pat a ka insung te ho hi, pate ho achan ding dol, jabol ding dol tah kajabol uva, naloupina kaphon thei uva, ka insung uva hi vangam mel a kipu ahung umdoh theina dingin nakoma kataovin ahi. Nathu kasei khel um le eingaidam un, nalunglhaina kasei khah vang eibohpeh dingun Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Kipa ume, tou tauvo. Pathen in chomcha ikihoulimnau pha ati uva phatthei bohpeh tauhen. Amen.